Howdy. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。本日はですね、ナンバー69にコメントで質問いただきましたので、キー先生にそちらのトピックお願いしました。Yeah, so somebody had a question about like how to show effects like the earth, wind, and fire. はい、ナンバー69の方にいただいた質問なんですけれども、エフェクトの書き方ですね。例えば土だったりとか、風だったりとか、火だったりとか、人物だけじゃなくてそういった書き方も教えてくださいっていうご質問をいただきましたので、今日はそちらのトピックをお話ししていただきます。So I'll go over these things like one by one, and I think the really important thing in terms of like showing these certain effects is like how they relate in terms of like the environment that they're in, and the impact that they have on other things, and how things have an impact on itself as well. So. はい。で、この3つについて一つずつお話ししていこうと思うんですけれども、一つですね、共通することとして、この環境が火だったり風だったり土だったりというものに与える影響もあるし、その火、土、風といったものがそれ自身での関わり合い、相互作用もあるし、それがまた環境に及ぼす作用、そういったものもあると思います。その辺を、考えながら書いていきたいなと思っております。Alright, so I guess I'll just jump into it and take it from there. So on my iPad here, I've already drawn a little helper for today. Okay. はい、今日はね、助っ人一人呼んでおりますということで iPad の中にライスバッグくんのお兄さんみたいなのが登場しておりますね。はい。So I guess he's got a promotion, so now he's a superhero. はい、もうこれはね、スーパーヒーローだそうです。すごい強い皆さんを助けてくれるヒーローです。Yeah. So all right. So right now, I've given him a kind of like a cape right now, and actually, now to be honest, well, okay, let me back up. There's a saying in drawing is that the artist does not draw the thing, but he draws the forces that creates it. はい、で今このヒーローにはケープがまとわせてあるわけなんですけれども、一つですね、またここで皆さんに覚えておいてほしいのが、アーティストというものは物を描くのではなくて、そこに作用しているフォースを描くんだよ、あるいは見るんだよっていう言葉があります。Okay. So even though he's not really doing anything, I think we can kind of imagine like there's maybe like a slight sense of movement here that obviously like the maybe there's a little bit of wind like pushing this way, right? So you have like the cape going like that, and also another thing, because the way he's standing, his body is pushing out this way, right? So it kind of gives like this little bit of like movement. Actually, like how you see it that it's like flowing out like that. でこのヒーロー君、特に何もしているようには見えないんですけれども、でもやっぱり何か動いてるかなっていうふうにしっかり考えて見てみるとですね、左から右の方にもう弱い風が吹いてるような風には見えます。それからただ立ってるだけなのかなと思って、その立ち姿のところを見てみるとですね、左上に向かって押し出すような、そんな力が働いているようにも見えます。それの最初の風っていうところはケープがね、右の方にたなびいているところが見えると思います。Right. Now, if there were no forces working on it whatsoever, okay, the cape most likely would look something. Let me draw it again. Most likely, it'll probably look something like this. It'll just be like drawing like flat here in the back like that. 今言ったような力が何にも働いてないとしたらどうなるかというと、ケープがもっとだらっとして体にくっついたようになると思います。Right. So like now it's a different sensation now, right? でこれを見たときに受け取る印象というのも変わってきますよね。Right. So or
if I wanted to, to the other one, if there was like more forces like working on it, obviously it's going to flow out more like this. はい、 So. もっと大きな力が働いてたらどうでしょうか。そしたらもっと大きくたなびくと思います。Right. Now you notice like the way I'm drawing, I just keep it very, very loose, and I try to like actually to imagine. Well, first of all, things in nature always tend to work like in rhythms, right? So I want to try to like mimic, that kind of those kinds of forces. So if there is wind that is pushing against it, most likely it's going to be like this kind of this curving, flowing kind of rhythm. はい、で今このマントのたなびきはすごくラフに描いているんですけれども、そのラフに描いているベースとなっているのがですね、上に描いたような波型の、リズムですね。このリズミカルに波を打つように自然の力っていうのを感じています。自然界にある力っていうのはだいたいこのような流れるようなリズムを持っていると思います。それに従って、エフェクトを乗せてあげるというような形です。So if I did something like this, if I, let's say, have them here, like that, and foot here. はい、ちょっと書くので見ててくださいね。今これ人物だと思いますけれども、左側の方に足があって、右側の方に頭がありますね。Okay. And then I have, he's maybe looking this way. And 視線の方向がこんな風になって、向かって左側を見てる感じですね。Now, if I have his cape going like that, で最後今書いたのがケープです。ケープがこんな風になっているとしたら、right? You kind of have a sense that you know he's going in this direction because there's an overlap of the forces going this way, right? はい。そうするとこのケープの向きから考えて、このヒーローがですね、右側の方に移動してるっていうのが、そういう風に感じると思います。So again, it's really it's the forces of how the air is he wants to go this way, right? And of course, like naturally gravity wants to pull it down, but it's gonna overlap like that. はい。でまずこのヒーロー君は右側の方に移動していると。でもちろん重力っていうのは常に働いていますから、その重力によって下に下ろされる力が働いています。でケープがどういうふうに動いているかっていうと、この右側にヒーローが動くっていうその動きの後についてくるような形で空気に流されて、横にたなびく。まだ重力の方に引っ張られてなくて横にたなびくという形になっております。Okay. I'll do one more with our friend here. If he was moving like really fast. 今度はこのヒーローがすごく早く動いてると仮定してみましょう。Okay. Let's say suddenly he's gonna take off this way. Sorry. ビューンって飛び立ったところですね。Alright. And so, excuse me. So if he's moving like really fast. でこのヒーローの動きがとっても速いとしたら、like that. You know what? Let me change it. Make me move even faster. Actually, let me do that. Okay. So he's really going. So that means the cape actually is going to move. It's going to straighten out more because obviously he's moving against the wind darting this way, so the drag is going to be even stronger. It's not going to be this anymore, but it's going to straighten out like that. でそのヒーローが向かって左側の方にものすごい勢いでダーンってダッシュした、早く動いたとすると、今度はケープがまっすぐになると思います。ケープっていうのはその人物の動きについて後からついた動きで来るわけなんですけれども、それがあまりにも動きが速いと彼と一緒のス
ピードといいますか、勢いでパーンってまっすぐになりますね。これがもう少し勢いが弱いと、この上に書いた3本線の上みたいにこうふわっというふうな動きになるんですけれども、今はもう速さを表すっていうところでまっすぐな線を使っています。So so actually, it's coming. It's actually going now. Now we're seeing like an angle now, right? But it's very clear where the drag is from that. はい。でもう本当に車線一本という感じになってしまいましたけれども、これで、このヒーローの動きがシャープで速いっていうことが表現できるし、そういった動きに本当になると思います。Okay. Just in terms of this plain wind itself, okay. I mean, of course, I could draw, just like I said before, this graphic form of things are just flowing like this. And of course, this is just to an abstraction of what wind is supposed to be like. はい。で、これ今風の振る舞いを書いてみてます。もうグラフィックな表現でとても抽象的なんですけれども、こんな感じでこうリズムがある自然物はこのようなカーブを描くというふうに思っております。But I think it works better, if we're clear about what kinds of things is it acting upon? If there's a piece of paper in there, which is being moved around by the wind, or maybe some debris, things like that. はい。で、風っていうものは目にほとんど見えませんので、それを抽象的に書くよりも、その風が何に作用しているかっていうものを書いてあげると、さらにその風の作用がはっきり表現できると思います。例えば紙を吹き飛ばしているところだよとか、なんかちっちゃなかけらみたいなものが風によって吹き上げられてるみたいな感じで、その風のリズムの上にちっちゃいものを乗せてあげるとね、よりはっきりしてると思います。All right. Now, actually, I'm going to keep on going. Okay. I want to talk a little bit about elements in terms of we have for Earth. Okay. はい、では今までの風あるいは空気ということでお話ししてきましたけれども、次は土に行ってみたいと思います。Okay. So let's say we just have just some ground here, and let's say probably maybe some rocks and dirt and things like that. はい。で、今地面を描いてるんですけども、岩があったりとか泥のところがあったりとか、そんなようなボコボコの地面を描いてます。Right. Now let's imagine, okay, our hero that we had before. Let's imagine he was coming down for a landing, he was going to come down and just shoo, boom and hit down at this point down here, right? で、これ今矢印のようにヒーローが上からトーンと降りてきたというふうに仮定してみましょう。何が起こるでしょうか。So basically, I'm going to have to try to make him seem like he's kind of heavy, or he's coming down with a lot of force. 降りてくるヒーローが降りてくるところなんで、重力もあるし、大きな力が働いてるだろうなというふうに思います。Okay. So if he came down, first arms are maybe up like that. 今書いてるのが腕ですね。腕はちょっと上に上がってるかな。Okay. For example. Hand here. Okay. And maybe probably his shoulders are coming up like that. And head's going down. 肩も上に上がって、頭はちょっと下を向いてるような感じに書いてます。Okay. So actually, let me change that because actually he'd probably be coming down. Yeah, like that. Probably closing his eyes. So all that force is going down. Right. So, and 目はつぶっていて、フォースの力は下向きに落ちているという感じですね。And because he's wearing, he's a superhero, he has his cape. Like I said, if he's coming down like this, that means his cape will be dragging behind it as well, like that.
はい。ではケープはどうなってるかっていうと、ヒーローの後からついてくるように、まだこう後ろの方にこう、ね、上にたなびいてるケープが見えると思います。And of course, it's going to be a little bit straighter because it's coming straight down, right? And so it means I'm applying this. There's a lot of force coming down on it, right? はい、まっすぐにすごいスピードで降りてきたよっていうところを書きたいので、このケープにも直線的な動きといいますか、直線で上に上げるような形にしました。Okay, so he came down, boom. So obviously, in physics, there's a saying like for every action, there's a equal and opposite reaction, right? So actually, believe it or not, like if part of the reason why when you hit the table, something like that, and it hurts a little bit. It hurts not just because you're hitting a hard surface, but actually that force is being reflected back at you. 何か物事が起こったときは、この物理の法則というのが働きます。何かに作用すると必ず反作用があります。例えば机の上でドンって叩いたとしたら、それは机を引っ込ませるような力かもしれないですけれども、そのドンって叩いた手、あるいは金槌の方にも同じだけの力が返ってきているということになります。So he's coming down like boom here, and then things are going to fly up in the air. The rocks are going to, the debris, some of the dust, all that is going to fly. It's going to fly up in the air. はい、そこで何が起こるかっていうと、このドンっていうふうにね、足をついたところ、その周りにある岩だったり、埃だったり、あるいはかけらのようなもの、土ぼこりが上の方に舞い上がるっていう現象が起きます。But as these things, as they fly up in the air, it does give like a sensation of course, like the particles of the earth and dirt and things like that. But these little pebbles are giving also a sense of like how hard did he actually come down, right? So obviously the things that weigh less, are going to go up higher, than the things that are heavier, obviously, unless I really wanted to say, well, he really came down really, really hard, and I put like a really hard piece up here like that means he really came down very hard. If something like this size was able to fly up that high. はい、でその作用反作用というお話をしましたけれども、それで何が起こるかっていうと、もちろん土ぼこりがパーンって立ち上がるっていうことは同じなんですけれども、その強さによって割と大きめの石までドンって上がるのか、あるいはそのインパクトがそれほどでもなければちっちゃいパーティクルのようなものが飛び上がるとか、そんなようなことでインパクトの強さを表すことができます。And also, it doesn't always have to be just like in a up and down kind of way. I mean, of course, things can also fly out even like towards us as well, because again, it's coming down with so much force. でこのヒーローはもうその一点に向かってドーンって降りてきたわけなんですけれども、それに伴って下から上に飛び上がるパーティクルもありますし、あるいはそこから跳ね飛ばされて放射状にですね、撒き散らされるパーティクルもあると思います。Okay. Now, of course, I mean, like these are just abstractions, but I think we can get a sense of like yes, like direction, weight, and force. はい、もちろん今の書いてるのはリアルなものではなくて抽象化した絵ですけれども、の方向であったりとか重力であったりとかフォースといったものはしっかり表現できてるんじゃないかなと思います。Okay. I know it's a very simple thing, but I do want to make it clear that obviously, like let's say this piece here, right? That you notice I have like this dark shadow underneath it. Of course, that's to imply like, well, how large and then how heavy, this piece is. はい。で今上にドンって飛び上がった岩の下の方にですね、シェーディングをしてるんですけれども、ここのところを黒くこんな風に塗りつぶしてあげると、これがとっても重くて、
大きいっていうその質感が表せると思っております。Right. So I mean, if I if I didn't do that, if I just kind of just had like a piece like that, like this one here, right? There's no suggestion of weight or anything like that. はい、でもしこのシャドウがなければどうかなっていうところで左の方に書いてみました。何も影をつけないと、もしかしたらこう薄っぺらいペラペラの軽いものがふわって上がってるようにも見えますよね。やっぱりこれは大きくて重くていかに衝撃が強かったかっていうことをしっかりクリアに伝えるためには右の方に書いたみたいに影をつけてあげると効果的だと思っています。Right. But the moment I do this, じゃあ right? ちょっと直しますね。Now, whoa, it's a big piece now. で下に影がつくともうゴツゴツの大きな岩が飛び上がったっていう感じがしてくると思います。Right. And when you draw your earth, like the rocks and things like that, don't try to make it perfect. Really, just let it be like rugged and jagged. So your lines are going to be kind of kind of odd, straight angles and things like that because that's how rocks are. That's how Earth is. はい、でこの土といいますか岩地面ですねを描くときのヒントとしてはなるべくこの今キー先生が使ったようなギザギザのラインを使ってあげるといいよっていうことですね。直線的なものっていうのはなかなか自然界にも存在しないのでそうすると人工的に見えてしまうっていうのもありますし土とか岩とかっていうのを描くときにはギザギザのラインを使ってあげてください。Okay. はい。では、今週のキークリエイティブスタジオオンラインここまでです。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。All right. See you guys next week.